kuv hais ib zaj niag qub dab neeg qub neej neeg twb muab hais zaum puav lawm rau peb sawv daws mloog. Zaj dab neeg no yog ib zaj neej neeg tab sis ntev lawm ces muab ua dab neeg. Lub zej zog uas lub teb chaws, peb nyob teb chaws Los Tsuas los kuv yeej tsis tau txog. Twb yog tuaj lub teb chaws no thiaj pom luag mus thaij movie los nyob rau sab qaum teb uas luag hais tias Tiaj Ntoo Paub Hav Cev no, yog ib lub teb chaws uas yav ntuj thaum ub nws muaj dab muaj tsov poj ntxoog nyob coob coob. Lub caij nyoog ntawd nws muaj ib co neeg los nyob rau lub zej zog ntawd, ntawm lub hav ntoo qaub ntawd, uas hav zoov nuj txeeg. Lawv los nyob tau ib zog ncees as ob peb xeem Hmoob nyob. Tsis paub hais tias yog ua li cas, lawv los tsim tau me noob qaib noob npua, noob tsiaj noob nyuj noob tshis txhua yam, ib yim muaj ib ob tug nyuag li ntawd. Ua ntej lawv los nyob tau muaj li peb plaub lub xyoos, tsib rau lub xyoos ntawd kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis tom qab ntawd ua cas cia li muaj peb tug kwv tij tsov cia li los tom lawv tej tsiaj ntawd lauj, ib tug daj, ib tug txaij, ib tug dub, los muab lawv tej nyuj tej nees, tej tshis, tej npua, tom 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 coos kuaj tej tsiaj ntawd tag. Ua tsis tau li cas li lauj, lub caij nyoog ntawd los yeej tsis tau muaj phom, tsis pom qab ua li cas, tua tsis tau li. Dhau li ntawd muab tej tsiaj ntawd tom tag, ces pib tom neeg, twb tom muaj ib ob tug neeg lawm thiab lauj. Ces lawv sab laj hais tias yuav khiav lub teb chaws ntawd, yuav khiav los nplej pob kws tej nws txhab luav zaws, nyuam qhuav los nyob tau muaj plaub tsib lub xyoos. Yuav khiav mus ze li ib ob nyuag hnub ke ntawd xwb los ntshe yuav tsis tau, ho yuav khiav mus deb, sawv daws kam noj kev haus, yuav tua tshaib. Tsis muaj ib lub zej lub zos kwv tij neej tsa nyob rau qhov twg hais tias yuav yug hais tias nej los peb yuav yug nej. Cov txiv zej txiv zos sab laj nrov yog lawv muaj ib tug pog los laus lawm thaj tsam li 80 tawm xyoo mus rau 90 xyoo ntawd lawm. Cov txiv tsev tsis pom qab ua li cas, zaum tej niag pawg sab laj nraum zoov. Tus pog ntawd thiaj tias, Cov tub, nej sib tham dab tsi? Lawv thiaj piav rau tus pog tias, Pog, tsis muaj dab tsi, tab sis peb lub zej lub zos no tau muaj ib ob lub xyoos no, cas yuav kub ua luaj, me tsiaj txhu tuag tag, cov tsiaj pom no es pib tom neeg, twb tom ib ob tug lawm. Ntshe peb yuav nyob tsis tau, xyov yuav ua li cas los pog lauj. Hmo ntuj ces lawv muaj ib lub tiaj nyob kiag rau ntawm lawv zos qab zog ntawd. noj peb caug los tub ntxhais hluas pov pob ntawd, lub caij ntaus tub lub los peb tej Hmoob laus thaum nyob rau teb chaws Los Tsuas yuav txog peb caug ces yeej ntaus tub lub thawm niaj thawm xyoo li ntawd rau ntawm lub tiaj ntawd. Hmo ntuj mas peb tus tsov no thaum ntej uas muaj tsiaj noj zaub rau ntug zej ntug zos, cov tsov kuj los rau ntug zej ntug zos xwb. Tiam sis muab cov tsiaj tom tag, hmo ntuj cov uas ntshai tso tshuav ib ob tug nyuag npua muab ua nkuaj kaw rau ntawm qab tsib taug, los muaj peev xwm los dhia los muab hauv nkuaj li lawm. Ces tsaus ntuj zuag noj hmo tas xwb ces yeej kaw qhov rooj ntom nti, ib tug neeg tawm tsis tau, neeg tawm los tom neeg li ua li ntawd. Ces thiaj sab laj thiaj qhia tus pog li ntawd ces tus pog thiaj tias, Cov tub, yog li ntawd kuv sim tham ib los saib nej cov tub puas pom zoo. Kuv laus laus lawm, nej muaj tub muaj ntxhais, lub zej lub zos me neej me tsav nyob ntxeev ais li no, sawv daws yuav khiav lawm qhov twg, yuav mus tuag tshaib, es ntshe yuav tsis tau noj tsis tau haus. Nej kuj mus txiav ntoo los ua ib lub, los thom ib lub nkauj npua, ua kom dav dav es muab ib tug neeg kaw rau nruab nrab es caw chav caw yej ua nkuaj taws rau tom los mag los pov. Cov neeg nruab zej nruab zos ntawd thiaj tias, Pog, es tus twg los twb ntshai ntshai ne, peb yeej xav pom li koj hais tiag, tiam sis tsis khuv hais tias yuav muab tus twg ua li ntawd ne. Tus pog laus ntawd thiaj tias, Cov me nyuam, nyuaj lawm ces nej ua es kuv muab kuv mus cuab los mas nej ua kom khov khov xwb ces tsuas yog ntshai ntshai xwb. Es yog muaj txoj hmoo, yog cuab tau cov niag tsiaj pom ntawd tag, kuv tsis yuav dab tsi ntawm nej mog, kom nej sawv daws tej neej tej tsav, kwv tij neej tsa sawv daws noj qab nyob zoo kom nyob tau lub zej lub zos no xwb. Tiam sis thaum twg yog kuv puv 120 xyoo los nej sawv daws nco ntsoov kuv tus txiaj tus ntsia, nej nrhiav kom tau ib lub vaj lub tsev zoo rau kuv kom av txob paug kuv qhov muag, ua kuv lub ntees dej ntees cawv ntawd kom xwm teb xwm chaw xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Kuv laus laus lawm kuv ua tsis tau dab tsi, nyob los niam dab txog hnub mus ces yeej yuav mus, es kuv txaus siab yuav pab nej cov me nyuam li ntawd. Sawv daws thiaj tias, Pog, peb twb tsis khuv yuav muab koj ua li ntawd ne. Nej tsis txhob mus xav txog qhov ntawd, xav qhov hais tias ua kom cov niag tsiaj pom ntawd tau cov tsiaj pom ntawd kom sawv daws noj tau nyob tau, noj tau ua ke nyob tau ua ke, nej kwv tij neej tsa sawv daws nyob zos ncees ais li no, nyob luag ntxhwb ntxhi xwb, nej kav tsij ua. Thaum no tus pog ntawd hais li ces lawv thiaj mus txiav ntoo lauj, hais lub zej lub zos sawv daws mus txiav ntoo, mus txiav cov ntoo, nim no luaj cav cos, lwg nto ntsis plaws muab ntsuas sib txig zos, txiav cov yiaj yiaj ua yeej yog li plaub dag plaub dag li ntawd, ntev ib yam li tus nqaj ruv ntawd. Ces lawv thiaj muab los thom lauj, muab los thom tau ib lub nkuaj npua loj loj luaj nkaus li ib lub niag tsev thiab na, ces siab li ib niag no tawm neeg ib ncas tes. Ces thaum no lawv mam li txiav cov uas ntev li nim no ib dag thais ntawd, cov luaj li cov cos tib yam li ntawd coj los mus thom rau hauv ib ce kaum hauv uas muab tus poj ntawd tso rau hauv. Lawv ua khov kho ces muab sib dhos, muab thais sib dhos, txhom plaub ceg kaum plaub tus ncej, rho zoo zoo li lauj. Ces lawv thiaj ua peb lub rooj qhom, muab kem ua peb chav zoo nkaus li peb cov tawb piv uas peb cuab cov nrov zim cov niag noog piv ntawd teb chaws Los Tsuas ntawd. Ces thiaj ua tau, thiaj li hnub ntawd ces thiaj li qaim qaim li txog rau hmo niag 16 17 ntawd, tsaus ntuj ib chim xwb ces lub hli tuaj lawm. Thiaj li nqa lev mus pua, nqa pam mus pua thiaj muab tus poj mus rau pw rau hauv nruab nrab hauv lub uas chav uas lawv ua ntawd. Ces lawv yeej ua zoo zoo, ua kom mag tau cov tsov ntawd los ncav tes los yeej ncav tsis cuag, nws yuav khawb li cas los yeej khawb tsis tau. Thiaj muab tus poj mus lauj, ces tus poj mus nyob zoj hauv me ntsis lub hli nto plaws os. Dev mas tom txiv tsoj txiv tsog thoob zej thoob zos lauj, tsis muaj nyuj nees qaib npua li lawm ces tsuas tshuav cov dev xwb os. Cov tsov ntawd tej hmo los tseem los muab cov dev tom tus puav lawm thiab, dev mas pom tw nthoob xwb ces ib ntsis zoj ces lawv yeej tsis tsaug zog lauj. Hmo ntawd muab lawv tus poj mus ua li ntawd lawm ces lawv yeej zov rawv ces me ntsis nrov dawg ces tus poj hais tias, Cov tub, mas laib niag txaij lawm os, tus niag txaij txaij os. Nws mas dawj dawj tas siab os, xuas qhov ncauj ntxo ntxo tej ntoo tas siab li os. Poj, tshuav ob tug niag na, es koj nyob twj ywm peb yeej ua khov khov lawm os. Ua li os, tsuas yog kuv ntshai ntshai mag lawm kuv hu qhia nej xwb os. Nyob zoj ib ntsis uas txog ntua li ib tag hmo ntawd, mag kiag tau ib tug, mag niag dub lawm. Poj tias, Cov me nyuam, mag tau niag dub lawm os, tus niag dub dub os. Ua li os pog, tshuav ib tug niag nawb, tshuav tus niag daj nawb, peb nim no koj ua tiag nyob. Ua li os, kuv hu qhia nej os, niag no mas dawj heev heev li os. Peb ua khov khov lawm ces yeej tsis ntshai. Ces chav uas tus pog nyob mas lawv ntshai tsam ho khawb av hauv mus ces lawv yeej leem ib txheej nkaj ntoos uas luaj ncej puab tso rau hauv qab muab sib dhos. puag rau hauv thiab kom nws txawm khawb qhov av hauv mus los tsis tau thiab no ces nyob zoj uas yav qaib qua kiag ntawd ces nrov dawg lug npaj kiag tau niag daj ces niag no tus pog thiaj hais tias cov me nyuam, mag tau niag daj lawm thiab, peb tug niag. Los lawv txawm ntshai thiab lawv hais tias pog, mag tau lawm los peb ua khov khov lawm ces koj ua tiag nyob, twb yuav kaj ntug. Kuv ntshai ntshai thiab os cov me tub, peb tug niag no mas tus ntxov sab tus ntxov sab tuaj li, cev tes tuaj los tsis txog kuv. Nim no kuv ntshai ntshai li os. Tsis ntshai os pog, peb ua khov khov lawm na. Ces tom lawv paub hais tias peb tug tsov no mas nim no thaum tom lawv tej nyuj tej nees yias kiag los rau hauv zos los peb tug niag tsov mas yeej, tsuav yog ib tug yias tau lawm ces ob tug yeej los txo leeg raws, ces yeej muab cab rau ntawm ntug zos ntawm tej nyuag hav nroj mus noj ntawd. Ces tsis kam mus tua, tsis muaj phom muaj hneev xwb ces yeej tsis muaj tus txav ti li. Pom li ntawd ces tus daj tus txaij tus dub li ntawd. Ces lawv mus ua teb mas mus nim no tsheej 20 30 leej uas cov txiv neej uas leej rab ntaj, tus nqa hneev los muaj li ntawd xwb. Khob me tog raj xyoob li ntawd los tsov yeej tsis ntshai. Thaum lub caij ntawd tseem tshuav tsiaj, ces thaum mag tus niag daj ntawd ces qaib twb quas ib ob tsig lawm ces ib pliag ces kaj ntug txoog kaj ntug dawb vog ces o, lawv thiaj nqa hneev mus ces ntuj, mag tau peb tug niag mas lawv ua tej kem zoo li tej nkuaj nees mas tej niag tus luaj nkaus tej tug niag txiv nees, tsuas yog qis zog me me xwb. Tos tos lawv tej nyuj tej nees tej npua mas peb tug niag tsov mas rog tsis rog mas caj tw mas kheej loo too. Lawv thiaj li xuas nim no hliav mus xyoob thaub qeeg. Ces tej laus hais tias cuab tau li ntawd lawm ces xuas phom los tua tsis tau, xuas hneev los tua tsis tau thiab no na ces ib yam li koj cuab nkuaj liab es mag tau tej niag nkuaj los yeej tua tsis tau, hliav mus nkaus xwb no ces lawv thiaj hliav mus xyoob thaub qeeg ntse ntse ces thiaj li muab cov kuab nqaij uas cov xub tshuaj ntawd rau rau pem yav ntsis. Lawv thiaj nkaug mus ces tsuav yog raug es ua nws to ntshua rau cov nqaij lawm xwb ces cov tshuaj ntawd laus zog ces li tsib rau nas this tej xwb ces ua nws nti huaj cheej pes ntsos hauv ces npua ncauj nto plaws ces nplaig hle le ces qhov muag nruj qoom ces ua nws ntiaj tes ntiaj taw pw tug ncaj nqa hauv mas thaum yuav tuag mas ntau toom tshis mas ua lub niag nkuaj mas nrov nqa ntxaws. Lawv thiaj muab peb tug tsov ntawd tua tuag tag ces tas zej tas zos sawv daws tuaj quaj plhws poj niam txiv neej, tuaj quaj plhws lawv tus niam pog ntawd. Ho tus niam pog los quaj quaj rau lawv tias tos nws txiav txim siab ua li los txoj kev tsiv teb chaws tshaw tsis yooj yim. Coob npaum li twb tsis muaj ib lub zej ib lub zos yuav nyob qhov twg es yuav yug mov rau sawv daws. Khiav txij li ib hnub ob hnub ke xwb ces tsis tas khiav. Ces thiaj li muab cov niag tsov ntawd los hlais txaib rau zej rau zos, tus noj los noj, tus tsis noj los tsis noj. Ces yog li ntawd lauj, lawv thiaj li hlub hlub tus niam pog, lawv niam pog ntawd tau li tsib rau xyoo tom qab ntawd lawv niam pog thiaj li mob mob ces thiaj lawv kho kho kawg kev tsis tau ces thiaj tas txoj sia. Tag zej tag zos mas hlub hlub, ib leeg muab ib txoj hlab si, ib leeg muab daim sev, ib leeg muab lub tsho mas ua yuav tus muab tiab los muaj mas lawv muab mus pua rau hauv lub hleb, lawv txua lub niag hleb loj loj mas tej ris tsho ces hnav li ob ce peb ce xwb ces muab coj mus pua ua pam vov chaw pua rau ncoo. Lawv ua ib lub ntees zoo kawg rau lawv niam pog ntawd. Ces lawv thiaj noj tau nyob tau rau lub tiaj ntoo qaub ntawd. Ces nyob nyob tau xyoo puav tom qab ntawd lauj, lawv mam li mus tsim noob npua, noob nyuj noob twm mus nrhiav pob tom tej thiab tej khw tej nroog Nplog, cov tsiaj loj ntawd los yug ua li ntawd. Ces lawv ho muaj ob peb tug, lawv thiaj li mus plob, thiaj li mus yos tua liab tua cuam, mus nrhiav teb yeeb ua no los mas. Lawv thiaj li mus txog rau lub hav cev no mas, cov puas nyob rau ntawm lub tiaj ntoo qaub ntawd sab hnub tuaj los hnub poob, qaum teb los qab teb tsis paub, tsuas hais li xwb, yus tsis tau txog. Ces lub hav cev no mas muaj ib tug dej, muaj ib lub loos tiaj dav dav, ces muaj ib tug nyuag dej ntws nto hauv lub plawv tiaj. Av mas yog av teb yeeb xwb lauj. Hais tias lawv cov ntaj uas lawv ris Suav teb los muab lub ntsis ntaj tsij rau hauv cov av hauv mas yeej phom xos kawg, tus ko ntaj twb tsis tau kawg qhov av mos av phom ntawd. Ntshai yuav zoo yeeb heev lauj no ces, tiam sis mas thaj tsam ntawm lub zoov Nuj Txeeg, lub roob lub hav ntawm uas lub hav cev ntawd no mas dab hlob hlob li. Ces lawv mus yos txog xwb kuj tsis paub hais tias yuav muaj dab dab tsi thiab, ces lawv thiaj sib yaum hais tias mus muaj xya yim cuaj kaum kauj qhua, lawv mus luaj lub tiaj ntawd tso. Yog zoo yeeb no ces sawv daws mus sib pab ua, thiaj li yuav nim no tau noj tau hnav tau noj tau haus. Hmoob txoj kev khwv nyiaj ces yog nyob rau ntawm cov tshuaj toj siab ntawd xwb lub caij nyoog ntawd. Ces lawv thiaj mus luaj lauj, txog caij luaj teb ces noj peb caug tag lawv thiaj mus luaj teb. Cov mus luaj teb ntawd, cov laus tsuas hais ob tug npe xwb ces kuv tsuas hais ob tug ntawd xwb. Dua li sawv daws puav leej muaj npe tab sis tsuas hnov tej laus hais ob tug ntawd xwb ces thiaj nco ob tug ntawd xwb. Muaj ib tug mas hu ua Vam Choj, cov puas yog Hmoob xeem dab tsi tsis paub thiab. Muaj ib tug hu ua Nyiaj Phiab. Tus Vam Choj no mas nws tus poj niam txiv uas yuam txiv ntawd mas nim no hu ua Fav no, xyov yog Fav Yias pom los yog Fav Toog pom Fav dab tsi. Mloog kuv hais mus ces ib ntsis sawv daws yuav paub tias ua cas hais peb tug no lub npe. Vam Choj yuam txiv Fav ntawd no mas tsis nrog lawv mus ua cov teb ntawd, tab sis tus vauv Vam Choj ntawd nrog lawv mus luaj cov teb ntawd. Ces lawv mus luaj daim teb ntawm hav cev ntawd no ces muaj tus dej ntws nto uas muaj qav muaj ntses liab tw, tus nyuag dej vov muag tawm ntws nto. Ces lawv mus luaj tag nrho ob sab uas lub tiaj ntawd, tseem luaj tsawg, ib leeg luaj ib nyuag qhov uas ua si saib puas zoo. Luaj tag nrho lub tiaj ntawd ob sab ntug dej ntawd. Sawv kiag sab xis, sawv kiag ib lub roob los pem ncauj ke no ua ib lub dawm nkag nplo lub roob sab xis ntawd. Nws lauj los mus vij kiag rau tus dej, sab laug dav dav sawv kiag ib lub roob lauj vij los mus rau nram qab dej. Ces lub sab xis ntawd los mus tav kiag rau nram qab dej uas lub tiaj lawv luaj teb ntawd, siab tsawv rau nrad. Ces koj ntsia ces yeej zoo li uas tsis muaj chaw tawm, tab sis nrad ces nws nkhaus ua luj tshib, tus dej ntws los mus rau sab laug raws lub roob sab laug ntawd tawm lawm. Ces lub roob sab xis ntawd lauj los mus tav kiag rau nrad ces ntsia ntsoov ib ntsua muag, yeej nim no hais lus yeej no tham nrho pes tsuam. Ces ua ib lub nqaj roob tid no na ces hav zoov lam cum nrig, nws hav cev, lawv txiv zuaj teb los txiv ciav dej ntawd thiab tej ntoo loj ntoo me lam cum nrig. Lawv luaj teb ces dab mas tham nrho tsuam tid lauj, sawv ntxov tsees os, kaj ntug huv zog mas cuab qaib cuab npua mas tham, tim lub laj roob tid mas tham pem toj nram hav li uas lub niag roob tid mas neeg nyob thoob plaws, cuab qaib cuab npua. Tas li ntawd ces hnub qaij loo ces muaj ib tug mas cuab npua nce toj nqis taug tim lub laj tid mas o ib no rau pem toj nram hav, cuab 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 tsaus ntuj ntais, ces ntsiag lawm hmo ntuj. Kaj ntug huv kiag ces rov qab tham nrho pes tsuam li ntawd ntag, hmo ntuj ces kuj ntsiag to lawm no. Ces lawv luaj teb, nim no luaj teb tag, muaj ib tug mas nim no nws tab ua, kaj ntug huv kiag mas tab ua hwm hwm, hwm hwm, hwm hwm, ntsaj ua li neeg ntsaj ntawd, nce toj nqis taug rau tim lub nqaj roob tid. Tos tus cuab npua los hnub qaij loo xwb ces yeej cuab cuab tsaus ntuj ntais ua li ntawd. Ho cov tham nrho pes tsuam mas nws tham nws ua yeej tham cuag ib niag zos neeg tid ua tsaus ntuj ntais ua li ntawd, tsaus ntuj ces ntsiag lawm. Ces lawv kuj hais tias puas chawj, luag nyob luag, yus nyob yus, ib tug txhob thab ib tug, nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Lawv kuj fiv dab teb dab chaw kom pov hwm pov yawm lawv, lawv tuaj nrhiav noj ua teb nrhiav noj nrhiav haus xwb. es nyias nyob nyias, kuj tsis muaj dab tsi. Ces txog ntua rau thaum uas luaj teb tag, ces lawv los tsev. Txog rau thaum lub caij uas cov teb ntawd qhuav, lawv thiaj rov qab sib ua luag mus muab hlawv ces lawv luaj ntxov ntxov ces ziab qhuav qhuav lauj, kub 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 mas tawm plaws rau toj xwb ces tshuav tej nyuag cav loj tej nyuag ntoo loj uas luaj thoob luaj tsu es thiaj li tsis kub xwb. Ces lawv thiaj hlawv teb tag ces lawv thiaj rov los tsev ces lawv thiaj li npaj, npaj tso tim noob qoob noob cas rau peb mus ua lub tsev tso, peb mus cog pob kws cog dib cog taub tej tag tso peb los, es mus tib zaug xwb no ces ob sawv daws rov qab tuaj txhua yim lauj, ib yim tuaj ib tug txiv neej. Lawv mus muaj 18 yim mus luaj teb, kuj tsis mus txhua zos. Ces tus Vam Choj los mus, Nyiaj Phiab los mus ua li ntawd. Ces lub caij ntawd yog lub caij uas ntuj qhib tshiab es yuav cog pob kws. Lawv thiaj li mus txiav ntoo, txiav xyoob los ua tsev. Lawv mus ua tau ib lub tsev, sawv daws ua tib lub tsev xwb. Ua tsev loj loj tsev zoo zoo. Cov xov mas lawv txiav cov ntoo hauv teb hauv, cov luaj li ncej puab luaj li cav co teb, es muab khawb li ib tshim tob rau hauv es muab los cog tsa sawv ntsug nto plaws rau puag saum qhov muag tsev. Ho cov vov saud ces lawv mus txiav xyoob los mus phua ob sab es muab doob es muab sib khwb rau. Ces muab cav, cov cav loj ntawd tsuam peb ntus, cov tav cov ntsuj los muaj ces ua khov kho kom muaj dab tsi los dawj tsis tau. Ces lub tsev tso qhov rooj mus ob sab rau ob lub cub tawg. Sab nrad ces ua ib leej txaj thoob plaws ua li ntawd. Ces lawv mus ua tau tsev lauj, mus ua tau tsev ces lawv mus cog pob kws, cog taub, cog dib, cog nyuag txhem laj txhem xws, nyuag dib iab nyuag quav ntsuas thoob plaws tag nrho lauj. Lawv mus cog li ntawd los cov dab los nws yeej ua nws taj laj li ntawd. Kaj ntug kiag uas noog quaj xim ces yeej cuab qaib cuab npua tag nrho tsuam li uas noj tshais tag ntawd ces kuj hnov tham lawv loo lawm xwb, tiam sis tus cuab npua hnub qaij loo ces yeej rov qab cuab npua nce toj nqis taug ces cuab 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 tu ntuj siab kiag. Ho tus sib ua hws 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 no mas tsuav yog kaj ntug lawm ces ua tas hnub mus tu ntuj siab ces ntsiag lawm no. Ces ua ntej uas lawv tsis tau los ntawd, tsuav li ib hnub ob hnub lawv yuav los ntawd, muaj ib hmos twb tsaus ntuj zuag ua qab nce chaw pw ntawd. Lub hnub poob kiag lawm ib chim uas qab nce chaw pw ntawd kuj tsis tau tsaus ntuj thiab. Ua cas hnov hu puag pem ncauj ke no raws lub roob uas los mus rau tim zaj qab teb tid, txawm hu tias, Vam Chauj, Vam Chauj no. Ub, hu kiag li Vam Chauj yuam txiv lauj. Lawv sawv daws tias, Ub, Vam Chauj, yog yuam txiv Fav sas, koj yuam txiv sas no mloog, ub, yog tiag. Yog tom zos muaj dab tsi yuam txiv lawv qab tuaj los ua li cas, tuaj yuam kev los ua cas hu yuav tsaus ntuj hu li no. Vam Chauj tawm plaws mus tias, Yuam txiv Fav, yog koj los txiv, koj tuaj dab tsi, ua cas muaj kam dab tsi koj tuaj na, koj yuam kev los yog ua cas? Tau los pem lub dawm pem koj los mas yuam txiv. Hnov tau, Vam Chauj no. Yuam txiv Fav, yog koj los? Hnov tau, Vam Chauj no, tab hu li ntawd. Ub, sawv daws tias tsis yog. Tuaj ib hnub ob tog tsaus no, koj yuam txiv twb tsis paub tej no koj yuam txiv yuav tuaj dab tsi thiab tuaj yeej yog coob. Ub, mloog mloog ces qw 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 los rau tim lub niag roob tim uas dab tham tham tid lawm lauj. Kav liam los tej ntawd tsis yog no ces cia li lawm lauj. Ces hnub tom qab ntawd lawv kheev cog pob kws tej thoob plaws tag nrho lawv tej teb ntawd ces npaj tag kis yuav los tsev. Ces qaib nce chaw pw zom zaws, yuav luag tsaus ntuj lauj. Sawv daws twb noj hmo tag nrho yuav pw. Ces tus nyuag sib ua hwm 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 no ces nws pheej ua nws tim roob tim qab teb puag tim lub laj tid. Ces tus ua nyiaj phiab no txawm tsis tua twj ywm os, tus nyiaj phiab txawm hais tias, Ua cas es niam yuav hwm hwm tag hnub tag hmo, ua cas tsis los ze no, xuas hluav taws ua nws ris hluav taws tsia na? Ub, hais tib lo li no xwb ces quaj ntov fwv tiv los lauj. Tsis pom tab sis mas yeej ya ntov fwv los mas tsuas hnov lub suab mas hwm hwm noj taub wb hwm miab miab noj taub iab, hwm hwm noj taub wb hwm miab miab noj taub iab no ntov fwv los raws ntua saum tsev ces tos nco ces twb zawm kiag yog nyiaj phiab chaw mov lawm lauj. Ces cov ces nim no qhov rooj los yeej tsis nco kaw ces cov ces nrov vij voog rau nram qaj ces tus ncaj twg pw twg li lauj. Yog nyiaj phiab mas pw los tsis tau pw ib yam koj zaum twj ywm txhob nti no ces tso xoob zus xoob zus xoob zus uas mloog tau ib nyuag nti ib nyuag xyab taw tib zawm ua nyiaj phiab huas pa lawm nraj lawm. Nyob nyob qhov cub qus tag nyiaj phiab tias cov yawg sawv los pab rauv taws tsij taws rau mas qhov cub qus tag. Lawv mas cuag tuag tsis nti li, nyiaj phiab ib nyuag ncav tsij taws tib zawm ua nyiaj phiab siav yuav luag tus. Ces muab nyiaj phiab zawm zawm ib hmo, cov mas tim zis los yeej tsis sawv tso zis cia li tso zis hauv ris ntawm txaj tas li xwb, ntshai sawv mus tso nraum zoov. Nyiaj phiab mas zaum ib hmo, kaj ntug dawb vog ces thiaj li nug quaj xim ces thiaj tso. Ces kuj tsis pom thaum mus zoo li cas tab sis cia li tso yawg qhov chaw mos tsis zawm lawm. Ces lawv tsis noj tshais li ces cia li tu nra tsuag tsuag ces cia li los lawm lauj. Ces nyiaj phiab mas, muab nyiaj phiab zawm ib hmo mas nyiaj phiab mas nrig pas zis. Lawv maj mam los txog tsev tos nyiaj phiab los tsis tau, muab nyiaj phiab zawm ib hmo li mob mob chaw mos nyiaj phiab ib twb yuav txog ib tag hmo lawv mam los txog tsev. Lawv los txog tsev lawm, los txog tsev ces thiaj los piav rau kwv tij neej tsa hais tias lawv mus ua li ntawd. Xyov puas yuav mus ua tau tej teb ntawd lauj. Ib txhia hais tias tsum kiag, yog twb ua li ntawd lawm mas tsum kiag. Tsis hais tias luag tsis ua li cas rau yus ces ua twj ywm, nej ua li ntawd lawm ces tsum kiag. Txog rau lub caij uas pob kws daj plhaub Amelikas nqos vias quaj zom zaws, txog lub caij ua yeeb na, ces lawv muaj plaub yig siab tsis qhuav dej rawv tsis qhuav ntshav li lauj, cov tsis tuaj lawm tiam sis lawv muaj plaub yig ntawd hais tias, ua li no lauj, peb rov qab mus xyuas saib zoo li cas. Peb mus pw li ob hmo peb hmo, peb mus sim txaws me ntsis tseb yeeb rau saib yeeb puas zoo li cas. Txog lub caij ua yeeb lawm, peb mus pw li ob hmo peb hmo xwb es peb los. Yus txhob thab luag mus ntsiag to xwb, es peb mus xyuas saib zoo li cas lauj no ces lawv txawm mus, nim no plaub yig ntawd ces lawv mus rau tus txiv neej, mus ob tug poj niam, cov poj niam uas ib nrab neeg uas khov khwb khov, tsis muaj me nyuam mos lawm, ces yeej mus kev yeej mus ua tau ib yam cov txiv neej. Ces rau tus txiv neej, ho ob tug poj niam ces lawv mus yim leej. Npaj mov noj, npaj pam vov, chaw puav ces nyuag roj nyuag ntsev tej ces peb mus ntxov ntxov na, mus txog ntxov thiaj mus npaj tau ub tau no saib zoo li cas, pob kws puas zoo, qoob loo puas zoo li cas. Ib tag hmo xwb ces lawv taws tsau tuaj lawm lauj. Ces lawv tuaj ib hnub kaj ntug tuaj ib hnub tuaj txog ntua tom daim teb, tab tom paj maj li uas 4 moos yuav tsaus ntuj. Lub hnub tseem nyob siab tsawv li ob luam nyuj peb luam nyuj puag tim qab ntuj, tswm ziab tshav ntuj tswm ziab daim teb tag nrho. Ntuj, pob kws mas zoo tsis zoo, me taub mas zoo tsis zoo, qe taub mas nrom dwb dov, coj tau rab puav dib mas peb lub niag dib mas peb pleb nwb ntees, taub mas daj vwj vog tim tej ntug teb. Tej cav me nceb txhais, me nceb tawv yaj, nceb vog mas dawb pes vog thoob teb. Tej cav hauv teb mas tsawg yav twb tuaj nceb txhais tuaj nceb vog nceb tawv yaj nceb tawv tshis tag nrho. Tsuas yog hlav tej nyuag hauv paus hmab hauv paus ntoo, tsis muaj ib tug nroj li lauj. Niag hav taub mas laum loo xwb, tsis taub mas luaj ntiv tes ntiv taw xwb. Lawv zoo siab hlo ces nim no txawm hais tias lawv sib faib hauj lwm hais tias ua li no na, neb ob tug poj niam, neb mus xawb ntsis taub thiab xawb tej nyuag nceb txhais tej, tes tej tso coj los hau xyaw zaub ntsis taub es muab rau roj me ntsis rau peb noj hmo, tso ob tug txiv neej mus lauj taws nrhiav taws, ho ob tug ces cov niag raj xyoob no ntev tau ib xyoos no tawg lawm ces neb mus tom ntug teb neb mus txiav raj xyoob los cug dej thiab los zoo fum tus kwj dej. Zoo tuam ciav los tuam ciav rau, tsis zoo los los fum peb cev dej haus. Es nej plaub tus nej ua li ntawd, lawv nqa tej nyuag hneev xub tshuaj tej thiab ces muaj ob tug ces hais tias tso wb mus xyuas laj xyuas qab teb ntug teb saib puas muaj nploos muaj tsaug noj taub, puas muaj kauv mos lwj tej noj pob kws li cas. Yog muaj ces peb ho tau tua saib puas tau tus puav tsiaj nruab nrag noj thiab. Lawv sib faib hauj lwm li tag nrho. Ob niam ob tug mus ua ib txog hauj lwm, ob tug mus ib txog li uas lawv hais ntawd, uas lawv sib faib hauj lwm ntawd. Ces nras tej ces twb tsis tau muab thuav, lawv cov nras lawv ris mus, tswm mus txo rau ntawm txaj xwb ces faib hauj lwm li ntawd. Lawv nyuam qhuav nyias ncaim nyias ntawm lub tsev mus, nim no ua nyias tes hauj lwm li uas lawv sib tham ntawd lawm xwb. Nws has pob kws daj plaub liag, nws cua tuaj ntxiag, ces ua cas hnov ib lub suab hais tias, ntsaj hais tias ua, ua no. Ob peb lub suab hais tias ua, ua, poj niam txiv neej sib txuas pes ntxaws. Muaj ob peb lub suab hais tias, cas yuav ua li os, cas yuav ua li os. Muaj ob peb lub suab hais tias, zaum no yuav ua li cas, zaum no yuav ua li cas no. Ces ob tug mus xyuas qab teb ntug teb xav hais tias, ntshe yog cov tom no mus txiav taws thiab mus txiav raj dej, thiab nkawd ob tug poj niam de nceb poob cav los yog tus twg ua li cas. Ob tug ho mus lauj taws los xav hais tias ntshe yog ob tug mus xyuas ntug teb lossis ob tug txiav raj dej los yog cov ob tug poj niam ntawd ua li cas. Ob tug ho mus txiav raj dej los kuj xav tias ntshe yog cov ntawd ua li cas. Ob tug poj niam los xav tias ntsia cov txiv neej ntawd lawv ua li cas rau lawv, hnov tsis khav li. Cov suab ntawd ces lawv yim leej ntawd, ob tug mus ib qho, ob tug mus ib qho lawm, puav leej hnov li ntawd hais tias, ua, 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 ua cas, ua cas, cas yuav ua li os, cas yuav ua li. Lawv hnov tag nrho. Ub, khiav plhu puas nyub nyaj los sib nug hais tias, nej tus twg ua li cas? Tus twg los hais tias tsis tau a, xav hais tias ntshe yog neb. Ob tug tod los xav tias ntshe yog neb. Ob tug mus xyuas ntug teb los tias, khiav los txog tias nej ua li cas? Peb twb khiav los txog ntawm no, xav tias ntshe yog neb mus xyuas qab teb ntug teb, neb ua raug neb. Ob tug poj niam ne, ob niag poj niam khiav plhu puas nyub nyaj, neb mus de nceb neb poob cav los ua cas? A, wb tsis tau, xav ntshe nej txiav taws los txiav xyoob tej raug nej no. Ub, tsis tau lauj. Ces tsis khw li lauj, tsuag tsuag lauj, cheem twb tsis tau rauv taws. Peb cov nra tsis tau dhau li, cia li pais tam sim no lauj. Mus ib ntsis tsaus ntuj peb mam li txiav tsau tom tej kev taws lauj. Nyias ris nyias lub twb tsis tau noj mov, nyias ris nyias lub nra ces sawv tsees los lawm lauj. Tig loo rov qab los lawm ces mus ib hmos kaj ntug dawb vog los txog tsev. Cov tom zos tias, Ua, nej nyuam qhuav mus nag hmo sawv ntxov lawm xwb, cas kaj ntug no nej tam sim los na, nej tsis mus los? Thiaj li piav hais tias, Ub, cov yawg, peb mus txog los mas, peb mus txog taj kam li 4 moos yuav tsaus ntuj ntawd ces peb nyuam qhuav mus sib faib hauj lwm li ntawd, taws tej twb tsis tau rauv twb tsis tau daws nra ces hnov cov suab li ntawd ces peb xav tias yog peb nyob ces ntshe cov suab ntawd yog ib tsam peb yuav muaj ua li ntawd no ces peb cia li tig loo rov lawm xwb no ces lawv thiaj tseg ncua daim teb yeeb, cov teb yeeb hav cev ntawd lawv tsis tau mus ua lawm. Ces ntshe tom qab no lub teb chaws ciaj quav poj, muaj tsov muaj rog, ua tsov ua rog muaj phom, ces ntshe cov Hmoob hav ntoo qaub ntawd thiaj li mam li mus ua tej teb yeeb ntawd los xyov zoo li cas. Tom ntej tom qab ces tsis hnov lawm, tsuas hnov zaj dab neeg no tej laus hais li no xwb. Phab muab tas tso tseg li no, ua tsaug rau lub sij hawm na, ntev ntev lawm lauj, ua tsaug.